F'nofs kanal qawwija tinħasel, riħ iġordaħ minn xatt ieħor. Ilma għaxija bokka sewda tbaqbaq. Dalgħodu konna għadna ma nafux min minna se jċedi l-ewwel. Biex nirbħu l-ħin, dorna kull triq niflu raċanċ u d-dimbejjija iċekxku snierhom folozz. Ġrajiet nafdal f'vażun farradi. Ħin l-ikel ikarkar lajma bla xaba. Kull rossa ittextex fiħwa wara, palatna skorċa imtarxa. Grazzi. Ars poetica. Það vill henda í ljóðum að þegar þokunni léttir taki hún með sér fjallið. Ars poetica. It may happen in poems that when the fog lifts, it takes the mountain with it. Io devo dedicare questa poesia a un piccolo comune, un piccolo paese in Calabria, non molto lontano da qui, che è un modello di integrazione tra migranti e popolazione locale. Questo piccolo paese, Riace, è sotto attacco dal governo, dal ministro Salvini, che non è il mio ministro, lo dico. Stasera c'è un meeting di artisti a Riace per difendere Riace. Mi è arrivato un invito, io sono qui e quindi lo difendo da qua. E quindi mi piace portare il festival a Riace e Riace al festival. Grazie. Il nome che non porto. Trattieni le mie braccia con lacci senza nome, se vuoi che cada. Che la vertigine trascini il battito leggero degli occhi, oltre il vuoto lasciato dal vento. Inventa un mare diverso, d'arance galleggianti, che emani la ferita raddolcita del limone appena schiuso e ferma nell'onda, nell'atto del levare, perché non vi sia ritorno. Cambia l'ordine del tempo, inseguendo le linee della mano scavate da gocce di colore. Fissale con lampi di pietà. Accogli nel ventre amaro della sera il pentimento nudo e senza macchia del mio essere vivo, a prescindere da te, di vita svincolata dal tuo esserci. Restituiscimi il nome che non porto dal tempo del tuo avvento e lega, in nodi sconosciuti, con luce sconfinata di salina, i suoni che hai ridotto a tremiti di ossa. Risana con sapienza di mani che muovono nel buio le ferite prodotte dal tuo sguardo e canta canzoni mai sapute, mescolando al grido della pioggia le parole. Chiamami per cancellare il segno che non sono, di fronte all'orizzonte del tuo volto. Negami se vuoi che vita nuova accada e morirò soltanto nel sacro tempo di un aprile senza fine, d'un mondo non creato. This poem was generously translated by Antoine Cassar, the Maltese poet and activist. And he said he could relate to the sensation of losing your own language when you haven't spoken it for a long time. And what I love about his translation is that the Spanish accent becomes the Maltese ch, the H with a line across. And so I would like to invite Claire to read the Minglish, and then I'll read the Spanglish. Ta' Antoine, u għal Antoine. Il-verità mfasla bal-fidenzjoni, balli kieku biex tallimni a lesson, as if to take azzjoni disciplinarja, u għali il-mikrofonu fuq it-tastiera, breaking of the Maltese ħ, xieli it-tast tal-akka maqtuwa, as if to tell me il-sienek ta' qalbu minnek. Truth is structured like a fiction, as if to teach me una lección, como si tomara disciplinary action. The microphone fell on my keyboard, breaking off the accent key.
chingándose la tecla del acento, como para decirme, thou shalt renounce your own language. And I would like to invite Juana, since this was a translation workshop, and many of these writers have translated my work but didn't have the chance to read it yesterday. So at least Juana today will read a little bit of Castillo, the very few sentences in Spanish. And I have the chance to listen to it in Spanish. Thank you. Thank you. Estoy acostumbrada al silencio. No me molesta en lo absoluto. He pasado así bastante tiempo, sentada en el sofá. Mamá se fue cuando yo tenía 4 años y nos dejó a papá, al silencio y a mí, como una fotografía, de las que teníamos en la mesilla de café junto al sofá. Esas también las dejó atrás, como hecho adrede, como una burla, para forzarnos a recordar que ella también estuvo ahí alguna vez. Aunque debe decirse, no éramos el tipo de familia que echa un montón de fotos. Me refiero a que, como familia, no nos gustaba tanto documentar y enmarcar todos esos momentos felices para poder ocasionalmente decir qué bello, qué extraordinario era todo en ese entonces, cómo todo latía de vida y de bullicio. Grazie. للطفل الجالس في أحلامها جارتنا منذ سنوات تشتري الألعاب، تزين جدران الغرفة بملصقات ملونة، وحينما ترغب بتسليته تمسك الهواء من ابطيه وتقذف ذراعيها نحو الأعلى مرات عديدة. Thank you. This is dedicated to a not-so-special someone. He meets me with his usual combination very much intact. A smile so white it brightens the room with an unwanted light. A bright blue suit cut to casual perfection. Lips cutting a cruel smile of preternaturally bright red in a face made of olive skin. We need to increase our productivity, he says. We've invested a lot in you, after all. With fists laced in hard silver, I punch him. The spittle of blood, the clatter of white teeth on the ground. The music of revenge is percussive and simple. J'avais prévu de lire quelque chose que j'avais fait exprès pour. Et là, je parle en français, j'en ai assez de l'anglais. I'm fed up with English, too hard for me. So, si vous comprenez rien, c'est pas grave, c'est comme ça. Donc, j'avais écrit un texte que j'ai écrit ici à Malte. Je me disais, tiens, c'est pas mal, je vais pouvoir le lire ce soir. Et j'ai oublié à l'hôtel. Alors, je vais essayer de vous le faire, à peu près, enfin, plus ou moins. Donc, je parle du soir du festival, où les mots sont là, pleins d'amour, comme des insectes amoureux, et qui nous traversent. Et après, il y a une histoire que je suis dans Valette, que ça ressemble à une piste de skateboard qui donne des fois sur la mer, des fois sur le ciel, et qu'on est toujours entre des murs de tuf comme entre des haies. Et après, après la lecture, on est allé avec quelques autres festivaliers au bord de l'eau, et qu'on est pris en sandwich. On est pris en sandwich entre l'eau noire qui bat contre la terre doucement et le mur. Et après, il y a cette petite phrase que je vous ai lue, ça finit par cette petite phrase que je vous ai lue en anglais qui dit à l'intérieur de moi, d'une même bouche, les noyés chantaient le Laudate, le Dies Irae. C'est ça, voilà, vous vous souvenez, je vous le refais pas en anglais ou non, c'est bon.
I'm sorry, there's no translation for this poem, but I think you can get by the sound, cutting sound, something. Hierba la marmórea en Bocaná, da jadeante de asfalto confunde insufla acaricia los labios tibios al paso, el siseo, la media luna que cruza dormida sus pies. Ahora yo, cualquiera yo, mitad fracción bisagra, mitad ruderal, ortopédico, te amianta, crece al borde de ti. Derramo el poema que leí cuando te fuiste con las manos arrasadas y vacías. No había a flores, tu nombre era otro y tu mirada, glándula, clavija de cera viva, coacción, vegetales, puma claudicante y frondosa. Amor, que siempre estarás lejos, no volverás, pero yo escribe para que vuelvas. Thank you. A love poem to send home on the wind before we all leave. Aurora. Wij zitten op een houten bankje aan het kanaal. De nacht komt bij een skip en skolpert als een oude dream aan ons voorbij. Aan de windkant staat Aurora Borealis. Sterren ontstenen en vergenen in het tjuster. Ik zie, het universum is zo onheurig grut en fier, en toch ga ik die zien. Vuurflinters bij miljoenen wiskje uit de bjemmen. De stad Davids in jachten. Als een trouwe hoen helje ik de horizon en lees die aan die voeten del. Do giste vier lakensto, somtieren gisto fieste vier. En wij doggen de jerms om elkaar heen. Zat dichterbij als wij binnen. Zal jocht en zal iets. As you all know, we have a main coordinator and a main point of reference for this festival and for Iniziamed as a group. And this person has decided to retreat and go behind the scenes. So now, biex impattu ilek, Adrian Grima jkollok titla hawnhekk on stage. Kalli ħatħallina weħedna. And we have prepared some stuff for you to give you as a big thank you. Nistiednu t-tim t-Iniziamed jitlawek ukoll ħalli neħdu ritratt Adrian dan minn għandna kollha
Min inizjament ta' qabel, min inizjament ta' l-lum. Grazzi. Naħseb issa tifmu għaliex nieħu daqshekk gost ma' dawn in-nies u għaliex din il-ġimgħa kelli kriżi ta' inkwiet illi mhux se nibqa' speċi daqshekk involut, ma fil-verità ħanibqa' involut fil-festival u tirrealizzaw anke minn dan ir-ritrattu anke minn nies oħrajn li ma telgħux kemm fil-verità dan huwa xogħol li jsir minn grupp kbir ta' nies. L-unika differenza se tkun illi mis-sena d-dieħla jien ma nistax nibqa' niftaħar illi qed nagħmel ix-xogħol li fil-fatt qed jagħmel ħadd ieħor, dik id-differenza. I was just saying that it's even clear from this situation that this is really a team effort, and that's perhaps if there's something that I'm really proud of, it's that this is really a team effort and I'm part of a fantastic group of people. The only difference is that next year I won't be able to boast that I'm doing things which other people are actually doing and not me. So next year nothing will change because this is a great group of people and it's a group of people that continually sort of renews itself. And I'm really proud that we're all really proud that Inizjamed is 20 years old and this is the 13th edition of this festival. And my God, this was a really good festival, I thought.